Anak nomor tiga. Nomor tiga. Berapa umurnya, Bu? 3 tahun 4 bulan. Laki? Cewek? Cowok. Oh, cowok. Bu, tadi cak mano, Bu, ceritonyo biso tecebur dio ni, Bu? Ado kan main samo budak-budak ni. Tadi awal mulo dio tu pas hujan pertamo tu lah sudah makan, Bu, lah sudah mandi, lah kusuapke. Nah, aku nak nyuci, dio tegak, masih tegak di sini nah. Nah, tegak di sini nah, dio tu begitu masuk kamar mandi, langsung tejerit. Dio ni aku suruhke, mama aku jerit, dio duduk di sini. Kapan adiknyo sana baru nak nyari. Adiknyo lah hilang. Teceburnyo di sebelah mano, Bu? Di situ. Nah, sama siapa dia, Bu? Sama kawan-kawannyo, uji yang ibu sini ni, yang rumah sebelah ni, ujinyo anaknyo lah nyingok kalau bawah dio tu lah cak ini, cak ini nah. Oh, kepleset dio tu, Bu, ya? Iyo, tapi dio ngalir ke situ. Ke lubang situ. Jadi masuk yo, Basarnas dalam ini. Sudah.